Ché Lùscht. Oh. Salü zusammen, hier Gamerin, und willkommen zu diesem Video. Es geht heute um VR Let's Play und ich mache hier so eine Begrüßung, bevor ich voll reingehe in das VR-Erlebnis. Und ja, vergessen zu abonnieren, sehr wichtig zu abonnieren, und ja, ich wünsche auch viel Spaß mit dem Video, wie ich VR spiele. Hello, human. Welcome to an accurate simulation of Office Worker. Take a look at this board for instructions. So, jetzt haben wir willkommen zu diesem Let's Play zu Job Simulator im VR. Ich liebe das Scheißspiel, das ist so fucking lustig. Also, er hat mir gesagt, ich muss etwas hernehmen, das Teil da. Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant. Das schwören Leute sich. Aha, ah, ich muss das Kaffee nehmen. Easy. Oder habe ich das Kaffee-Ding? Nimm's, nimm's es. Jetzt was, streichen. Ups! Nochmal. 3. Ah, voll daneben. So, nein. Nochmal. Habt ihr das gesehen? Hier geht's. Also, workers would ingest a frosted sugar torus for sustenance. Kann man jetzt nicht gleichzeitig nehmen. Upsi. Das ist jetzt blöd gewesen. So fühlt sich das aber als KV an. Gut. Get to Now work, you're ready yeah. to start your day. It's time for computer. Er fühlt mich wirklich wie ein so KV-Mensch. The computer is the most important facet of the office, with humans Ja, and safety wo ist being a close second and third. Yes. Puh. Das ist sehr spannend. Oh, so jetzt. Oh, Scheiße. Ach, ich muss mich einloggen. Er bricht Eis. Bitte. Oh. Was hat... Oh. Alles abgeschaltet. Das kann doch nicht sein, ey. Gut. Easy. Email was an inefficient form of communication popularized in the Jo, mid-1990s. Chill, Digga. Das sind fast meine Mails. Does your life sucks? Your computer's corrupted. More RoboCat pictures. Ich kann dich aufs Bett anklicken. Bitte. Hallo. Ah, Ah, the freedom of Inbox Zero. Here comes Supervisor Bot. Better look busy. Okay, everybody. Johnson, I'm counting on you to Paradigm shift. Those optimizations. Fuck. You Shot. can count on me. Alter, das That's find what ich I so like to geil. hear. Hey, human, you've been doing a good job. I've been thinking about giving you Oh, look busy. Promotion. In fact, if nothing goes wrong in the next 10 seconds, the job's yours. Ich will etwas machen. You Ich see, bin von that's denen. why I like you. Always working hard to climb that ladder. Take this. The new position's yours. Oh, merci. Human, yeah. Gib mir das überall drauf. Good job, human. You're climbing the ranks. Chili And mal. here comes Bossbot. Looks like he's got more work for you. Ich muss sie mal einrichten hier, gell? Ah, sonst geht das nicht. So, gerade alle wissen, dass ich human bin. Heißt ja noch wieder. Ich habe den Boden nicht kaufen, ey. Mann, ey. Tschüss. Das fliegt da oben an. Okay. Okay. Nicht durchdrehen. Nochmal. Ah, das geht ja nicht. Ja, egal. Hello, human. I am BossBot. I notice you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day. We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and Easy. Find two bots to hire. Ups. Das ist jetzt schwierig zum Real Life. You heard them. Make sure you pick the best bots for the job. Being sketchy. Aber ich keine Ahnung, was passiert ist. Ich habe jetzt einfach nochmal die Aufnahme gestartet. So, das hier, der ist sketchy, der will aber nicht. Der da ist Experience. Ah, der Hipster will aber nicht. Yeah, der sieht geil aus. Ja, der will ich. Ich könnte andere nicht. Can't believe it's my first day. Oh, ich werd dem anderen voll reinwerfen. Ah, this is the happiest day of my life. Okay. Ich schwitze nur ein bisschen, aber das ist okay. Ah, noch eins. Hier ziehen. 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 Have you seen the latest sales report? Nein, Digga. This isn't good. Oh, Load das ist up the nicht old das. spreadsheet program and fix these numbers. Ich soll die Number fixen. Upsi. No. Jetzt habe ich den PC abgestellt. Das kriege ich. Ich soll die Number fixen. Mach ich. Hier, Sales. 0. Oh, upsi, upsi, upsi. Nein, nein, nein. So macht man Buchhaltung. Und jetzt was? Oh, hallo. Hier, hab. Wow, you cook those books like a professional. Gourmet chef. Merci. Ciao, Diggi. Hey, what the? Aha, ist It's 5 time for Uhr. lunch. At midday, humans would interact with primitive robots known as vending machines. To obtain food. Gib mir Geld, Digga. Ich weiß nicht, ey. Geld drückt aus. Oh, das ist fake one, aber geht das? Puh. So bin ich richtig ins Zahlen. Hm, weiß nicht mehr. Was hab ich Bock? Brezel ist immer gut. Looks Delicious. Enjoy your meal, human. Hey, coworker, can Was you will? get me a Candy bar. Die ist sicher Digi. Looks like it's Sticker stuck. getroffen. Sadly, this was common with early generations of robots. Da ist ein Stuhl. Oh, das ist ein Hey, Stuhl. what the? Oh! Oh man, did Ja, you hast du Digga? Not cool, human. Digga! Ich hab Videobeweis. Hä, was will die? Ja, ich hab das Baby gehabt. Hm. Hier. Come on. Das will die doch! Thanks, Alter. coworker. Hier, hab's! Come on. Hier. So, Neues, nachher mag ich nicht mehr. Hey, coworker, over here. Get on your computer and check out these Hey, hilarious that was a pictures. pretty nice throw. Upsi. Ups. Raus. Oh, my glasses. Has you hire employees then fires you. Changes 4 p.m. Chase Robo Music. Ask for money and a date in the same work email. And sure, if I hate my job, I just hate Boss Bot. Funny, ey. Ja, bekommst du auch noch eins. Ups. Come on. Ja. Hey, what the? Auch noch eins mache ich, der ist fertig. Das ist doch das wichtig, das Kackspiel. Hello, human. I'm looking human. forward to your presentation today on all of the Business. that we did in the last week. So Hey, BossBot wants that you to do a almost hurt. presentation. You'll need to make some slides. Was? Time to learn about an ancient human technique Ich muss called PowerPoint machen. Try using this program in your computer. Okay, die Verbindung ist weg. Nochmal. So geht das. Let's make a business presentation. Color theme. Ah, richtig bunt. Next. Das ist so fucking schwierig. Provokativ. Komm jetzt. Ey, das ist. Ich mach die den Besten. Best. Ich mach der beste Ding ever. Immer cheesy. Oh, ich muss es machen. Okay. Salut zusammen. So, you ready to go through this presentation? Ja, Diggi. Here's the clicker. Use the button to go through your slides. Wo ist der Button hier? Upsi Daisy. Also, hallo zusammen. Are you good enough? Interesting. Für meinen Kanal zu abonnieren? Well, Interesting what do you know? concept. Und mein Konzept ist, dass ich Videos mache und ihr es die lustig findet. Hoffentlich, dass ihr aber abonniert. Fascinating figures. Und bei 50 Abonnenten mache ich dann ein 50 Abonnenten Special und zeige mein Raum, mein Zimmer. Fascinating figures. Und Nice ja. job, human. That was very Business. So, das war es gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gebt euch ein Like da lassen und abonniert doch und ihr dürft das Glocke drauf drücken. Der 50er Abonnenten Special ist immer noch aktuell. Also wenn wir den 50 knacken, dann mache ich eine Roomtour bei mir im Zimmer. Ich habe ein kleines Zimmer, also wird es ein kleines Video sein. Man sieht sich in den nächsten Videos. Sante Gregini.